Bueno, buenos días a todos. Aquí estamos a las 6 de la mañana tempranito, ¿eh? Bendecido día, amén. Good morning, everybody. Welcome. It is a beautiful Thursday morning. We bless you guys. Qué lindo poder verlos, los bendigo a los que están conectados y sabiendo que Dios tiene una porción para todos nosotros y también, por supuesto, los que se van a conectar más adelante, amén. Amen. It's so amazing to see all of you guys connected online, to be connected online, especially this beautiful Thursday morning, ready to pray. Amén, amén. Dios es muy fiel y siempre tiene algo poderoso para todos sus hijos que lo buscan, especialmente temprano en la mañana, amén. God is very faithful. He, especially with all of His children that wake up early to seek Him. He's so awesome. Amen. Los saludo, te veo ahí, Jovita, también, los veo a todos. Hola, Jerónimo, Magola, qué lindo verlos. Dianita, bueno, los saludo a todos, Dios me los bendiga. Y vamos directo a la palabra de hoy. También dando gracias a Dios, hola, Diani, por la vida de JP, que está interpretándonos hoy. Amén. Amen, amen. And so it's so beautiful to see all of you guys online, all of you guys connected. We give God thanks for all of your lives and also for JP, who is interpreting for us this morning. Un gusto poder compartir la palabra, es un privilegio poder escuchar de Dios y poder compartirla. Amén. It's honestly such a pleasure. It's a privilege. It is an honor to hear from the Lord and then to share His words. Amen. Bueno, esta enseñanza del día de hoy va a tomar dos partes, porque no nos va a dar todo el tiempo para hoy. And Una so this parte hoy y teaching, la próxima el próximo jueves. Dios me da. this teaching, it's going to be probably two parts. We're going to have part one today and then part two tomorrow. Y I mean, vamos not tomorrow, next week. Sorry, a next el week. próximo jueves. Y vamos a Next hablar de Thursday. la guerra profética And we're going to talk about that prophetic war y cómo nosotros podemos legalmente usar los actos proféticos para poder, digamos, avanzar en el reino de Dios. and how we can prophetically use the acts in this war to advance, to continue advancing Actos proféticos, these prophetic acts. porque es la base legal que Dios nos da para activar nuestra fe, Because it's the legal basis that God gives us to activate our faith para que se cumplan los diseños de Dios. so that God's designs are fulfilled. La fundación de todo crecimiento espiritual, de todo crecimiento en la natural, es la fe. And the foundation for all of this growth is faith. Y Dios, uno de los elementos que usa en su diseño divino son los actos proféticos. And one of the elements that God uses in His prophetic design are these, in His beautiful design is the prophetic acts. Todo acto profético dirigido por el Espíritu Santo All prophetic work that is guided by the Holy Spirit activa el poder de Dios en la gente y en el lugar de asignación. it activates within the people and within that area of that assignment. Dios usa profetas, usa también a muchos intercesores proféticos. God uses prophets, God uses prophetic intercessors a lot of times as well. Y el Espíritu Santo da instrucciones claras. And the Holy Spirit gives clear instructions. ¿Por qué? Porque se necesita la acción, no solamente la palabra. Entonces Dios dice que no va a hacer nada menos que lo revele. Entonces, cuando hay un área que Dios quiere cambiar, Dios va a ungir al intercesor profético o al profeta con instrucciones. And why? Well, it's because that God uses not just His words, but these prophetic actions. The Word of God says that God doesn't do anything until He reveals it to the prophets. And so God uses the prophets, God uses those intercessors, those prophetic intercessors that are anointed by God to do these things. El enemigo conoce la palabra. And the enemy knows the Word. Dios me dio hace poquito una visión muy clara.
And not so long ago, the Lord gave me a vision, very clear, donde hay mucha gente que al no conocer la palabra, where a lot of people that upon not knowing the word, especialmente en el campo profético, especially in this prophetic camp, son influenciados por el enemigo. they are influenced by the enemy. Y entonces no distinguen lo que es un profeta de Dios a un falso profeta. And so they don't discern the difference between a prophet of God and a false prophet. El falso profeta siempre es enviado por el enemigo. The false prophet is always sent by the enemy. Y tiene un diseño opuesto a lo que Dios quiere hacer. And he has a design that is opposite to what God wants to do. Por eso cuando en la palabra nosotros vemos los actos proféticos, That's why in the word, when we see these prophetic actions, tienen instrucciones muy claras del Espíritu Santo. there are very clear instructions that come from the Holy Spirit. Son muy poderosas. They are very powerful. Entonces, todo comienza con la fe. And so everything begins with faith. No vamos a ir completo al libro de Hebreos, pero yo te motivo a que leas todo Hebreos capítulo 11. We're not going to go through all of Hebrews, but I strongly motivate you to read through Hebrews 11. Padre, oramos en el nombre de Jesús. And so, Father, we pray in the name of Jesus El poder del Espíritu Santo tome nuestras vidas that the power of the Holy Spirit takes our life y remueva todo velo religioso, and removes all religious veil, todo velo falso every false veil que haya venido de prácticas incorrectas, that has come from incorrect que haya practices, venido por transferencias incorrectas. that has come from incorrect transferences. Lo pedimos en el nombre de Jesús. We ask in the name of Jesus El poder de la sangre de Cristo nos lave that the power of the blood of Christ cleanse us para ser efectivos en la oración, to be effective in prayer, para escuchar la voz de Dios, to hear the voice of God, para tener ojos y oídos espirituales, to have eyes and spiritual ears, y movernos por la fe en Jesús. and to move through the faith in Jesus. Y como dice Hebreos 11, Just like Hebrews 11 says, la fe es la certeza de lo que se espera, that now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. la fe es en el momento que oramos, That faith is in the moment we pray. que proyecta hacia el futuro esa certeza de recibir lo que estamos orando. That it projects into the future that certainty of receiving what we're praying for. Es tener esa convicción de lo que no se ve. To have that conviction of what we do not yet see. Esa convicción viene del Espíritu Santo, no es una convicción humana. That conviction comes from the Holy Spirit. It's not a human conviction. Porque por esa fe, dice, alcanzaron buen testimonio los antiguos. Because the Word of God says that because of that faith, the elders obtained a good testimony. No hay buen testimonio si no hubo fe. There is no good testimony if there was no faith. Porque por la fe, dice, nosotros entendemos, podemos entender espiritualmente, con un entendimiento espiritual. Because with faith we can understand spiritually through a spiritual El understanding. espíritu de la mente. In the spirit of the mind. La mente tiene un espíritu de acuerdo a la palabra. According to the word, the mind has a spirit. En el espíritu de la mente entendemos que se ha constituido el universo por la palabra de Dios. And in the spirit of the mind, we understand that the whole universe has been constituted by God's word. Por la palabra de Dios. By God's word. De modo que lo que dice se ve fue hecho de lo que no se ve.
Amen. Hebrews 11 verse 3, by faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that the things which are seen were not made of things which are visible. Nosotros entendemos que esta es la legalidad que tenemos para poder orar y orar efectivamente. We know that this is the legality that we have so that we can pray and pray effectively. Entonces, acción, no solamente la palabra. And so action, not just the word. Por medio de la convicción que nos da el Espíritu. Through the conviction that the Holy Spirit gives us. Todos los actos proféticos. All of the prophetic acts. Son determinantes para avanzar en el reino de Dios. They are determinant so that we can advance in the kingdom of God. Son importantes para poder fluir en el río profético. They are important to be able to flow in that prophetic river. Con victorias, con avances. With victory, with advances. Cuando Dios remueve el velo y nos permite ver, Él le permite ver al profeta, le permite ver al intercesor profético. Y hay muchos intercesores proféticos que Dios les muestra en mucha información con un propósito definido. And when God removes that veil, when that veil is removed and when one can see farther than that, and God uses a lot of the prophetic intercessors and the prophets and shows them many, many things, and it's always for a very specific reason. Y es avanzar en el reino de Dios. And that is to advance in the kingdom of God. Los brujos, los hechiceros, the witches, the sorcerers, los santeros, los astrólogos, los parapsicólogos, the santeros, the astrologers, the people practicing witchcraft. Ellos conocen el mundo espiritual. They know the spiritual world. Por eso, cuando un intercesor, that is why, when an intercessor está alineado a la palabra de Dios, is aligned with the word of God, va a poder ver en el mundo espiritual lo que Dios le quiere mostrar. They will be able to see in the spiritual world what God wants to show them. La diferencia de un intercesor espiritual a un intercesor carnal. The difference between an intercessor, a spiritual intercessor versus a carnal intercessor, es que el espiritual va a recibir de Dios, el carnal va a recibir de la carne, de sí mismo. That the spiritual intercessor will receive from God, and the carnal one is going to receive from the flesh. Porque dice que tiene un corazón carnal, tiene un corazón que está enfocado en sí mismo. Because it says that they have a carnal heart, a heart that is focused on itself. Y cae en la visualización. And they fall into the visualization. Y aunque se parece, no lo es. And although it looks like it, it's not. Porque está afuera de la palabra, afuera de ese diseño divino que Dios tiene. Because it is outside of the word of God. It is outside that plan that God has for his church. Un intercesor profético. A prophetic intercessor. Se somete a la mano de Dios. Submits to God's hand. ¿Por qué? Porque sabe que es usado como un instrumento para desatar justicia divina. Because he knows he is being used as an instrument to loosen divine righteousness. Sobre el lugar, sobre el gobierno, sobre las familias, sobre los amigos, sobre las familias especialmente de las congregaciones. Upon the place, upon the territory, upon the government, upon the friends and family, upon that place. Por eso el intercesor profético debe estar alineado a la palabra para que el enemigo no le mienta y no lo saque. That is why the prophetic intercessor needs to be aligned to the word of God so that the enemy does not remove him from where he is. Cada acto profético, every prophetic act, va a permitir que vengan grandes cambios. Will permit giant change to come. ¿Por qué? Porque siento la unción de fuego en mi cabeza. Why? Well, I feel such a strong, fiery anointing upon my head.
Lamentablemente el enemigo ha mentido mucho. Unfortunately, the enemy has lied so much. Y hay muchos intercesores proféticos que no tienen una relación íntima con el Espíritu Santo, tienen a medias. And there's a lot of prophetic intercessors that they don't have a deep, intimate relationship with the Holy Spirit. It's only halfway. Entonces el enemigo entra para robar el llamado. And so the enemy enters to steal the calling. Y se salen de esa línea donde Dios quiere usarlos. And they get out of that line where God wants to use them. Entonces, en el acto profético, la base es la fe y la obediencia a la palabra. And so in the prophetic act, the basis is the obedience to God's word in the act, Para que el Espíritu Santo pueda hablar. so that the Holy Spirit can speak, Para que el Espíritu Santo pueda mostrar. so that the Holy Spirit can show. Si el Espíritu Santo no muestra, If the Holy Spirit does not show, ese espíritu del intercesor está tranquilo, tiene mucha paz. the spirit of the intercessor is very at peace. Cuando está en la carne, cuando está el hombre, cuando está el enemigo, When they're in the flesh, when the human is there, when the enemy is there, vemos que hay inquietud en la persona. Está We see- inquieta, está molesta. Ay, Dios no me mostró. Ay, Dios no. Ay, no puedo ver. Eso es una señal de que no están dirigidos por el Espíritu Santo. we see at that moment that that person is unstable, or they're just like frustrated. Oh, I don't know. I didn't see. God hasn't shown me. I can't see. And that is a sign that that intercessor is in the flesh. Entonces nosotros debemos discernir eso rápido. And so we need to really discern it fast. Porque no podemos entrar en guerra profética si estamos nosotros en la carne, si estamos en las emociones, si estamos en nuestras propias inseguridades. Ahora vamos a ver cómo tremendos hombres de Dios que tuvieron tantas pasiones, que tuvieron tantos errores, pero cuando Dios mandó los actos proféticos, ellos obedecieron y Dios les dio tremenda victoria. Because we cannot go into this prophetic war when these things are the way that it is, this instability being in the flesh. But we're going to go on and move forward, and we're going to see these tremendous men and women of God that when God spoke, especially to do these prophetic acts, they did so, and huge changes came. Nosotros somos humanos, somos imperfectos. We're human. We're imperfect. Solo podemos discernir si es carne o es espíritu, pero nosotros no somos perfectos. We can only discern, is it flesh or is it spirit, but we're not perfect. Debemos esperar a que la instrucción venga para movernos. And we need to wait for the instruction to come so that we move. ¿Por qué? Porque si es en la carne, entonces el enemigo contraataca. Because if it's in the flesh, well, then the enemy counterattacks. La carne es el enemigo de Dios. And the flesh is the enemy of God. Entonces, cuando nosotros sometemos la carne y esperamos, And so when we submit the flesh and when we wait, no contraatacamos porque la carne es muy altiva. we don't counterattack. Well, because the flesh is very haughty. Nosotros debemos conocer eso, debemos discernir para que esa carne se crucifique, esperar a que esté crucificada y después meternos en guerra espiritual. We need to know this. We need to discern this. We need to wait for the flesh to be crucified and then enter into this prophetic Por war. eso es tan importante la adoración, That's why worship is so important. porque en la adoración Dios nos empieza a lavar, nos empieza a limpiar de toda esa contaminación que hay en la carne. Because in worship, this is where God begins to wash us clean, to cleanse us from all of that contamination. Entonces nosotros debemos tener esa determinación de que vamos a ser hacedores de la palabra, como dice la Biblia. And so we need to have that determination that we will be doers of the word of God, just like the word says. No solo escuchar, por eso la palabra dice hacedores de la palabra, doers of the word. ¿Por qué? Porque cuando somos hacedores de la palabra podemos entrar en la guerra profética. That we need to be doers of the word, not just hearers of the word only. We need to do what the word says. And that way we can enter into this prophetic war. ¿Tú te imaginas tantos intercesores proféticos que Dios llama?
Can you just look at all of these tremendous prophetic intercessors that God calls? Ahora mismo los que están conectados tienen tremendo llamado a la intercesión. Right now, look at everybody that is connected with such tremendous calling from God. Dios quiere que seas un hacedor de la palabra. God wants you to be a doer of the word. Ser un hacedor de la palabra no solamente es palabra, es acción en tu vida para que ese río empiece a fluir. To be a doer of the word, not just a hearer, a doer to take action so that that river flows. Eso es un compromiso serio con Dios. This is a serious agreement with God. Es comprometerte a someterte a esa voluntad divina, a que yo voy a hacer lo que me dice la palabra. Is to agree, a solemn agreement to do what God commands us to do, what the word commands me to do. En ese alineamiento es donde el Espíritu Santo empieza a hablar. And so it's in that alignment that the Holy Spirit begins to speak. Es donde nos empieza a moldear, donde nos empieza a guiar qué es lo que debemos hacer. Y si nosotros estamos alineados, el enemigo no nos puede sacar, no puede robarnos esa asignación. That's where he begins to guide us. That's where he begins to mold us. And it's in that alignment that the Lord begins to speak to us. And that's when the enemy cannot take us out anywhere. Entonces, la fe y la confianza en la palabra es vital para poder tener éxito. So faith and the confidence of God's word, it is vital to have success. Estar dispuestos, preparados a obedecer. To be ready, to be disposed to obey Lo que el Señor te pida. what God asks of Ese you. alineamiento con esa intercesión es la llave para la victoria. That alignment with that intercession, that is vital for success. Dice la palabra en Primera de Reyes. Vamos a ver parte hoy, la segunda parte la veremos el próximo jueves. The word of God says in the book of 1 Kings, and we're going to be seeing this part 1, and next week we're going to be looking at part 2. Dice el capítulo 18 del verso 30 al 40. Vamos a ver algunos versos rápido. We're going to be in chapter 18, verse 30. We're going to be looking at from verse 30 to verse 40. We're going to be looking at a lot of verses pretty fast here. Una intercesión que está alineada a Dios, siempre Dios va a mostrar cuáles son los actos proféticos que hay que hacer. And in a genuine prophetic intercession, God is always going to show us what are the prophetic acts that needs to be done. Entonces dijo Elías a todo el pueblo, acercaos a mí, y todo el pueblo se le acercó, y él arregló el altar de Jehová que estaba arruinado. Then Elijah said to all the people, come near. Quiero decirte esto, hay ciudades donde Dios levanta profetas para arreglar el altar de la ciudad. Then Elijah said to all the people, come near to me so that all the... JP. Okay, I was going to repeat after. I want to tell you that there's people, that prophets that God sends to fix the altars in different cities. Quiero que me escuches esto, JP. Es muy importante lo que me acaba de decir el Espíritu Santo. It is very important what the Holy Spirit just told me. Quiero que sepas que yo no estoy leyendo esto, yo estoy escuchando lo que... And I want you to understand, I'm not reading this. I am listening to what the Holy Spirit is saying. Cuando un profeta o un intercesor profético lee la palabra, When a prophet or a prophetic intercessor reads the word of God, hay una frecuencia divina. there is a divine frequency, Dios empieza a hablar. and God begins to speak. Dios dice, And God says, hay un altar en la ciudad. there is an altar in the city, Un altar de la ciudad. an altar of the city. Y si está arruinado el altar de la ciudad, And if the altar of the city is ruined, Dios va a usar a un profeta, a un intercesor profética para que eso cambie. God is going to use a prophet or a prophetic intercessor for that to change. Y en este caso dice que él arregló el altar de Jehová que estaba arruinado. And in this case, the word says that he repaired the altar of the Lord that was ruined. Y tomando Elías 12 piedras, And Elijah taking 12 stones, conforme al número de las tribus de los hijos de Jacob,
according to the number of the tribes of the sons of Jacob, el cual había sido dada palabra de Jehová diciendo, to whom the word of the Lord had come, saying, Israel será tu nombre. Israel shall be your name. Edificó con las piedras un altar en el nombre de Jehová. Then with the stones he built an altar in the name of the Lord. Y dice la palabra, And the word of God says, después hizo una zanja alrededor del altar, and he made a trench around the altar, en que cupieran 2 medidas de grano. Shabranda la vaquilla. large enough to hold 2 seahs of seed. Y dice el verso 33 de Primera de Reyes, dice, And verse 33, we are in 1 Kings chapter 18, verse 33. preparó luego la leña y cortó el buey en pedazos y lo puso sobre la leña. And he put the wood in order, cut the bull in pieces, and laid it on the wood. Verso 34. Verse 34. Dijo, llenad 4 cántaros de agua y derramadla sobre el holocausto y sobre la leña. Y dijo, hacedlo otra vez, y otra vez lo hicieron. Dijo aún, hacedlo la tercera vez, y lo hicieron la tercera vez. De manera que el agua corría alrededor del altar y también se había llenado de agua la zanja. Amen. Fill 4 water pots with water and pour it on the burnt sacrifice and on the wood. Then he said, do it a second time. And they did it a second time. And he said, do it a third time. And they did it a third time. So the water ran all around the altar. And he also filled the trench with water. Cuando dice el verso 36, cuando llegó la hora de ofrecerse el holocausto, se acercó el profeta Elías y dijo, Jehová, Dios de Abraham, de Isaac e Israel, sea hoy manifiesto que tú eres Dios en Israel y que yo soy tu siervo y que por tu mandato tuyo he hecho todas estas cosas. And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known this day that you are God in Israel, and I am your servant, and that I have done all these things at your word. Verso 37. Verse 37. Respóndeme, Jehová, respóndeme, para que conozca este pueblo que tú, oh Jehová, eres el Dios y que tú vuelves a ti el corazón de ellos. Hear me, O Lord, hear me, that this people may know that you are the Lord God and that you have turned their hearts back to you again. Lo hermoso de un intercesor profético. The beautiful thing about a prophetic intercessor, Corazón de un profeta. the heart of a prophet, Está alineado a la palabra. is to be aligned to the word. Siempre va a pedir por la gente. They will always ask for the people. No está pidiendo por él. They're not asking for him. Está clamando a Dios por este pueblo que vuelva a él. He's crying out for this people to return to God. Cuando esa intercesión sube, When that intercession rises, esta es la verdadera intercesión profética. this is the true prophetic intercession. Un corazón que está entregado a Dios. A heart that is given 100% to No God. busca reputación humana. They don't seek human No reputation. quiere reconocimiento humano. They don't want human recognition. Quiere que se cumpla el diseño divino de Dios. They want the perfect divine plan of God to happen. Entonces cayó fuego de Jehová. Then the fire of the Lord fell. Consumió la ofrenda, Rabamashala Rabaquita. Ahí entendemos el poder que hay de alinearse con Dios. And it consumed the offering. And here is where we understand the power of this. Por eso hay poder en la ofrenda. That's why there is power in the Para offering. que caiga el fuego de Dios. But for the fire of God to fall, No puede haber egoísmo profético. there cannot be any egoism, selfishness prophetically. Dios nos tiene que proteger, Dios tiene que tener misericordia de nosotros para que God- estemos alineados al diseño divino de Dios y no al nuestro. God needs to protect us. God needs to protect us and make sure that everything is aligned to God's beautiful, perfect plan and not us. Por eso el espíritu del profeta se alinea a la palabra.
That is why the spirit of the prophet aligns to the word. Tú como intercesor profético, cuando tu corazón se alinea a la palabra, Dios te da victoria en la guerra espiritual. And you as a prophetic intercessor, God gives you the victory when your heart completely aligns to the word of Él le God. dijo, respóndeme, Señor, Because he said, respond to me, O Lord, para que este pueblo te conozca porque no te conoce. so that this city knows you because they don't know you. Y dice que cuando consume la leña, las piedras, el polvo y aún lamió el agua que estaba en la zanja, And then it says that this fire, when it fell upon the wood and the stones and the dust, and it licked up all the water that was in the trench. viéndolo todo el pueblo se postraron y dijeron, Now, when all the people saw it, they fell on their faces and they said, y dijeron, Jehová es el Dios, Jehová es el Dios. the Lord, he is God. The Lord, he is God. Entonces toda intercesión And so all intercession debe ser primero por el plan divino de Dios en el lugar donde Dios nos asigna. needs to first be for God's perfect plan to happen where God assigns us. No hay distancia en el espíritu. There is no distance in the spirit. Donde Dios nos llama bajo ese manto, ahí debemos fluir, no importa dónde estemos. Where God calls us under that mantle, it needs to flow. It does not matter where we are. Debemos interceder en el espíritu y no en la carne. We need to intercede in the spirit and not in the flesh. El que está en la carne va a ser robado por el enemigo y va a ser cortado en su asignación. That which is in the flesh is going to be stolen by the enemy, and that assignment will be cut off. Y vienen los desiertos. And the deserts come. Un solo acto profético puede quebrar el plan satánico en un lugar. Just one prophetic act can destroy and cut off any satanic plan in a Pero place. tiene que estar por revelación del Espíritu Santo. But it needs to be as a revelation of the Holy Spirit. Hay que orar, orar, orar hasta que el Espíritu revela qué hacer. We need to pray and pray and pray until the Spirit reveals us what we ought to do. Entonces ahí nos permite conocer cuál es la legalidad que el enemigo tiene. And so that is where he allows us to know what is the legality that the enemy has. Sea tu salud, sea tus finanzas, cualquiera sea el área donde Dios quiere cambiar, Él tiene que, como intercesor profético, Dios te va a revelar, Dios te va a mostrar qué se debe hacer. Whether it's in your health, in your finances, whatever it is, we ought to pray, and God is going to reveal. God is going to reveal the plan and what needs to be done. A veces no lo vas a entender en el mundo natural. Sometimes you're not going to understand in the natural world. Dios hace poco me dio un sueño y visión, un acto profético. Me mostraba cómo la gente no entendía, me mostraba cómo pensaban que eso no era de Dios, del mismo mundo. And God gave me a vision, a dream, He gave it to me, and He was even showing me how there's people that they didn't understand, and they thought, no, this is not from God. Y Dios me mostraba arroz, para que no te voy a dar los detalles, pero Dios me mostraba el arroz. And I'm not going to give you the details, but God gave me the rice. Me mostraba el arroz. He showed me the rice. Mostraba, sí señor. Yes. Me mostraba los frijoles negros. He showed me the black beans, Me mostraba la harina. and He showed me the grain. 3 elementos en lo natural. The 3 elements in the natural. En el momento que me mostró todo eso, no entendí todo. And in the moment that He showed me this, I did not understand it all. A medida que fui orando por días, cada vez entiendo más lo que me estaba diciendo. And as I'm praying throughout the day, more and more, I'm understanding what He said. Días, JP, días. Through the different days, yes. Y entiendo por qué Dios me estaba hablando eso. I understand why God was saying this. En la oración Dios empieza a revelar por qué mostró lo que mostró. And through prayer, God then reveals why He revealed what He revealed. Y por los tiempos que vienen hay que orar por toda la provisión que Dios quiere dar, quiere guardar para su iglesia.
And for the times that are to come, we need to pray for the provision that God wants his church to have. La Biblia nos enseña a nosotros The Bible teaches us que muchos enemigos de Dios fueron vencidos por medio de actos proféticos. that many of the enemies of God were defeated through these prophetic acts. Vamos a terminar aquí el próximo jueves. And we're going to stop here, and next Thursday, Vamos a continuar y te voy a dar más información de lo que Dios me dio. we're going to continue, and I'm going to give you more information of what God has given me. Y vamos a ver cómo Dios se va a mover en esta próxima temporada. And we're going to see how God is going to move in this next season. En el mundo espiritual, en el mundo natural, en nuestra salud, en nuestra provisión, In the spiritual world, in the natural world, in our life, in our provision, pero especialmente en el llamado intercesor. but especially in the intercessory calling. Espíritu Santo, te damos las gracias Holy Spirit, we give you thanks porque tu palabra es, because your word is life. unción poderosa. Your word is powerful anointing. Nos alineamos a tus instrucciones. And so we align to your instructions. Creemos lo que tú dices. We believe what you say. Tenemos la certeza de ver lo que estamos esperando. We have that certainty of seeing what we are hoping for, Lo que ahora no podemos ver. what we don't see right now. Lo que aún ahora no podemos entender. That which what we do not understand just yet, Nos sometemos a tu llamado, but we submit it to your calling, al espíritu profético de Jesús, to the prophetic spirit of Jesus, al manto profético de Jesús. to the prophetic mantle of Jesus. Padre, gracias. Father, thank you. Oramos por Israel. We pray for Israel right now. Pedimos por la prosperidad We pray for prosperity, de la Copa de Naciones. for the cup of nations. Pedimos por la paz. We pray for peace. Intercedemos por la paz We intercede for that peace en Israel y en todas las fronteras. in Israel and in all of the frontiers. Pedimos, Señor, que nos instruyas Lord, we ask that you instruct us para hacer tu voluntad y no la nuestra. to do your will and not ours. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen.